Tá an ceol measartha tábhachtach domh. Is dóiche lá den tsaol bhí sé iontach tábhachtach domh. Nuair a bhí mé níos óige bhí sé, bhí sé deacair teacht ar ceirnín, tá fhios agat, agus bannaí úra agus bhí rud éigin, bhí rud éigin deas teacht ar cheirnín úr agus dul amach agus é a cheannacht. Anois mar gheall ar Spotify agus iTunes tá, tá an ceol, tá sé, tá sé furasta a fháil agus ciallaíonn sin nach bhfuil sé chomh, nach bhfuil sé chomh deas a bheith ag éisteacht le rudaí úra. Tá ceol, ceol iontach iontach tábhachtach i mo shaol. Caithfidh mé a rá ar an chéad dul síos, éistim le gach saghas ceoil agus ceol like clasaiceach, ceol rock, ceol, ceol damhsa dar ndóigh. Ní thig liom ceol, níl nóta i mo cheann, ach tá dúil mhór agam i gceol. Caithfidh mé a rá, bíonn raidió ar obair sa teach i gcónaí agus ní éistim lena cláranna labhairt, éistim le cláranna, le cláranna atá ceol iontu. Cérbh é achan oíche a bhfuil mé ag dul a luí, tá mé ag cur ceol ar an t-aon fadhb le sin ná like an fear a bhfuil mé ag cónaí leis, cuid den am tá eisean ag teacht isteach trín doras a 3 nó 4 a chlog sa maidin mar tá an sort réim sin you know sort ar an ríomhaire agam agus tá sé deas tá tú ag dul a luí agus tá b'fhéidir like giota beag jazz air agus ansin b'fhéidir 4 a chlog na maidin tá giota beag like trance ag ciceáil isteach so tá seisean ag isteach sa seomra ag cur as an laptop ag screadaíl rudaí mar sin. Tá traidisiún ceoil millteanach againne. Bhí sé, bhí sé, bhí sé dochreidte, an saibhreas agus an fhilíocht sin a scríobh daoine, Gaeil, sa tír seo agus tá na rudaí sin uilig ag dul chun dearmaid anois. Léigh mé, léadh leabhar ar na mallaibh ansin fá ceann a scríobh Seosamh Mac Grianna fá, just fán daoine cosúil le Art Mac Cumhaigh agus na hamhráin sin Úr Choc Chéin Mhic Cáinte agus Úrchill Chreagáin agus tá saibhreas sna hamhráin sin nach mbeadh Béarlóir ar bith ná teanga ar bith eile nach mbeadh siad ábalta a chur ar pháipéar agus sílim go bhfuil, tá an ceol iontach tábhachtach, cé nach bhfuil nóta i mo chloigeann. Thiocfadh liom bheith ag éisteacht le Kíla 2 nóiméad ina dhiaidh sin le Wolfgang Amadeus Mozart. So, is breá liom achan cineál ceoil ach tá rithim agus ciall leis an cheol Gaelach a bhuaileann rud éigin ins an anam in an uilig. dar liom. Más féidir míniú a thabhairt ar an rud a dhéanann ceol nó an rud atá tábhachtach faoin cheol nó an rud atá speisialta faoin cheol, ní bheadh sé de dhíth, ní thig leat míniú a chur air sin agus do you know nuair a bhíonn tú in ísle bhrí cuireann tú Beyonce ar siúl nó nuair atá tú ag dul amach nó rud éigin mar sin so tá sé tábhachtach ó thaobh sin de. Bím ag éisteacht le ceol achan lá, bím ag íoslódáil ceol achan lá. So is breá liom é, sílim go bhfuil sé bainteach le saol achan duine, ní dóigh liom go bhfuil tú in ann é a sheachaint, so is rud an-tábhachtach é.